tal? Trabajo en la Fundación Casa del Bosque apoyando todas las áreas que les comentaba Farid, el área de divulgación tecnocultural, el área de investigación social, el área de laboratorio tecnológico y el área de formación. Actualmente estoy trabajando fuerte la parte de género y tecnología. Estamos preparando ahorita para el 7 de agosto un evento que se llama Encuentro, Púrpura, mujeres y tecnología, en el cual se busca crear un espacio en el que hablemos sobre brecha digital de género, tecnología, software libre, ciberfeminismo, todos estos temas que de alguna u otra manera afectan a las mujeres que todo el tiempo incursionan en el tema tecnológico. El evento abordará todas estas temáticas desde una perspectiva no técnica para que pues todas las mujeres se vean incluidas. Eso es más o menos lo que estamos haciendo. La idea es transmitir por streaming para que también se puedan conectar de otras ciudades. No sé, ¿qué más? Chévere. Sí, chévere. Pues específicamente de mujeres. Principalmente van a ser... No, las usuarias que van a participar ese día son chicas, en su mayoría que no son ni ingenieras de sistemas, ni ingenieras en telecomunicaciones, hacen parte, muchísimas de ellas, de las áreas sociales, que pues tienen como cierta limitación a tener contacto con la tecnología. Entonces la idea es que en el evento pierdan el miedo y se acerquen, pero a la tecnología con software libre, no a la tecnología privativa. Entonces explicarles un poco sobre la política, los lineamientos de este movimiento y la importancia de que la mujer participe en el mismo y se visibilice un poco. ¿Listo? Gracias. Buenísimo, genial. Ya ustedes